ngetela shona ngena Tindzaba kanjalo ngetela shona ngenaso Simo selitulu sibingelele emakhaya masibuka ke isithombe sethu kakhulukati kusihla namuhla uyabona ke yasesekhona amathuba imvula ikakhulukati babuka ke ikakhulukati esifunza impumalanga kanjalo nangale ke esifunzeni kwaZulu Natal nakhona uyabona ukuthi alapha ke kuye ke la 30% kanti ke mabuka ke phakathi nelivo uyabona ukuthi ke la livulile ikakhulukati elangeni lanamuhla ebusuku ngalo muhla kanze masiqhubeka sibukela elangeni la kusasa nakhona asisekhona ikakhulukati lawo mathuba imvula la ngahlabe khona kanjalo nemafika ikakhulukati empumalanga elive mabuka ikakhulukati esifunzeni ke ilimpopo nakhona kanjalo sisekhona lawo mathuba imvula kanzi mabuka ke la phakathi nelive ngalo lomuhle uyabona ukuthi ke la kunesixwayiso ke lesikhona lekungahle ke kucubule kakhulukati madlelo ke emlilo etindzaweni letinyendi bantu ke abacabeka kakhulu kunezi sikhathi sakusasa kanzi ke masiqhubeka sikubola ke maze ngekushisa ukuthi ngabe ke emenjani elangeni lakusasa masibuka ke sifunza iGauteng ikakhulukati ePretoria lapha ke ku6 kanzi ke Bronkhorstspruit alapha ke ku2 kusho ukuthi kuyabanza ke ekseni kuleto tindzawo leto ke ngalo lomuhle kanzi ke sifunza iLimpopo nakhona mabuka ke ikakhulukati ngale kuboli phalale lokusho ukuthi kuyabanza ekseni njengoba alapha ke ku2 kanzi ke eThabazimbi alapha ke kuye ke la 2 ekseni kanjalo ke ngu21 uma gucuka ke langa kanzi ke sifunza impumalanga ngakhumbula ukuthi tati diphuma impumalanga ngalo lomuhle kasikhukuza kupholile ke indzawo letinyeni njengoba ku27 kanzi ke embombela kupholile indzawo leto ku22 ikakhulukati mawehlangana kubo Hilltop ushona endase emjindi nakhona kupholile indzawo leto ke emelo kuyabanza njengoba ke lapha ku0 ikakhulukati ekseni abantu abagcoke bafuthumane kanzi ke sifunza iKwaZulu Natal nakhona uyabona ke mawubuka ngale kubo Vryhead lapha ke ku4 kanzi ke uSmakhamba langa libe lapha ke ku2 kanzi ke Kokstad ngalo lomuhle lichacatelisa ke matinyo njengoba lapha ku -2 lokusho ukuthi abantu abagcoke ke bafuthumale kuleto tindzawo leto ke kanzi ke sifunza Eastern Cape ngalo lomuhle mawubuka ke ngale kubo Vlomona khona uyabona ukuthi ke ngu5 ekseni kanzi ke ngale ke eChonce lilapha ke kuye ke la 7 lokusho ukuthi magucuka langa liyobe lapha ke ku21 kanzi ke kuBokomani khona lihleli lapha ke kuye 1 ekseni lokusho ukuthi kuyabanza kuleto tindzawo leto ke ngalo lomuhle kanzi ke eNtshonalanga Kapa lokuyi Western Cape nakhona mabuka ke indzawo letinyende kufaka ngale ke kubo Fredendal kuyashisa kuleto tindzawo leto ke ngale kubo Glen Williams njengoba lapha ke ku31 kanzi ke eCape Town khona lilapha ke kuye ke la 29 ikakhulukati elangeni lakusasa kanzi ke sifunza iNorthern Cape ngalo lomuhle mabuka ke ngale kubo Uppington lihleli lapha ke kuye 4 lokusho ukuthi kuyabanza kuleto tindzawo leto kanzi ke eSutherland liyakubuta ukuthi ngabe ngesitshala kwayisakho sihlobile na lobu natingaki tingubo njengoba lapha ku -4 lokusho kona ukuthi kuyabanza kuleto tindzawo leto ke ngale ke kubo Kimberley njengoba likuye lapha ke 1 kanzi ke masingibukela ke sifunza iFree State nakhona uyabona ke ngale ke kubo Kroonstad nakhona lokusho ukuthi lihleli lapha ke ku2 ekseni lokusho ukuthi kuyabanza kuleto tindzawo leto kanzi ke uma ngikubukela ngale ke ikakhulukati eNorthwest nakhona lihleli ke indzawo letinyende kuyabanza ngalo lomuhle bungako ke benguphathele kona kulobusuku busuka bube ngilobuhle kanjalo nempela sondvo kube ngilephephile